og það blæs svolítið duglega Já, víðast hvar á Suðurlandi Ég veit ekki hvort að það sé eitthvað blástur í Rangárþingi Eistra Árný Lára það? Nei Nei Það sko ekki, hér sko sól og blíða Þú lýgur þessu? Nei, bara alls ekki, ég vildi óska þig bara að segja hvað ég sé hérna, það svo fallegt Já, hérna Þetta bara, æ, sko, við skiljum, svo við að tala loka hér og þar og við bara skiljum Já, ég hérna tók að mitt eftir í bara þegar ég lagði á stað frá Hveragerði Það var mjög hvasst og töluvert blind og síðan var ég komin á Selfoss og bara logn og ekkert af verinu Já, það eitthvað meðskipti gíður Þannig að þess var að hversa reynda núna en þetta svolítið magna á þessu litla landi hvernig veðrið skiptist Ótrúlegt og á þessu litla svæði bara á Suðurlandinu Já Það þetta alveg magna Þetta svolítið magna og í flóanum að talandi það að hérna í morgun á Selfossi þá var bara, eins og ég segi, blíða en í flóanum var alveg brjálaviður og þar þurfti að aflýsa skólahaldi og fleira Þetta svo skrítið Nokkri kílómetra frá Við fáum nú oft sko, alls konar kvelli og sérstaklega undir Eyjafjöllunum það nú þekkt rok svæði Jú, jú En það bara svona blíða þar, sko, 6 metrar og bara rólegheit Já, já, ok, þetta á nú eftir að breytast, ég segja þér það Þeir segja það mennirnir sko, en við erum svo ánað með þetta, við höldum að við fáum þetta bara fram á jólum svona. Já, það ekki? Það ekki, verðum maður ekki að haldi í vonina. Jú, það segir einnig hérna að síta þessi dag, undir Eyjafjöllum að þá verður 23 metrar á sekundu. Æ, þeir eru líka orðið svo vanið, þetta er hargjart fólk sem býr undir Eyjafjöllum. Já, ég veit það, ég veit það. Já, já. En hvað að frétta síðast Árný? Það náttúrulega bara allt gott að frétta, eins og vanlega. Já. Við hérna erum búin að vera... það var sem sagt smiður jólasveinsins sem að við erum búin að tala mikið heldur betur gær. Og það var það ekki skemmtilegt? Að var skemmtilegt leikrit og hérna ég held bara að þeir sem að nutu þess að fara hafi skemmt sér mjög vel já, heldur betur svo varum við með hérna bókaklubb í bókasafninu í gær þar var rættumann Guðmund Andra Thorsson sem mjög skemmtilegur höfundur og þetta bara klubbur sem mjög hérna alltaf stækkandi vonandi og fólk sem hefur áhuga að tala bækur, það getur bara fylgst með á heimasíðu Héraðsbókasafnið á Facebook. Nú, það náttúrulega búið að vera tónleikar, hingað og þangað og hérna... Eins og gengur að gerist í desember? Eins og gengur að gerist á þessum tíma og framundan, bara núna á föstudaginn, eru jólatónleikar Kammerkórs Rangæðinga. Já. En Kammerkórs Rangæðinga alveg nýr kór. Ok. Hann bara ný stofnar og þetta bara fyrstu jólatónleikarni sem að hópurinn heldur. Glæsilegt. Þetta tónleikarnir eru haldnir í kvölinum. Já. Föstudagskvöldi. Það núna á, föstudagskvöldi, það föstudagskvöldi, já. Já, föstudagskvöldi. Það og tólta. Já. Nákvæmlega. Og hérna, þetta er mjög fjölbreytt söngdagskrá hjá þau. Þau eru með kórlög, þau eru með einsöng, tvísöng, kvartett, bara... nefna það, það er í bóði og ég vil þrísöng jafn, vel, ef að beðið það, ég alveg viss það heitir það enda tríó það heitir tríó heitir duett hljómar og svo vel já, þrísöngur já, ég sá hérna líka inn á kólseldu.is að það eru líka hérna jólatónleikar, tónleikarskóla rangæðinga núna 15. desember já, passar, nei, það er hérna það er nei, 17. 17. desember fyrir ekki og það stendur hérna skýrt og klárt Já, hérna, já það er 17. desember hérna í kvölnum og það eru krakkar sem eru í námi hérna í Rangárþingi Eystra og svo eru á Laugalandi í Holtum, það er 16. desember og það eru krakkar sem eru í námi í Rangárþingi Eystra þannig að þetta er svona skipt bróðilega á milli Já, það verður að gera það líka Það verður að gera það, en þetta er sér bara opið öllum og að gera mæta og sjá hvað í gangi í tónlistaskólanum. Fjölbreytt kennslu dagskrá þar. Það heldur betur. Og það náttúrulega búið að leysa þetta mál hjá tónlistakennurum sem er gott mál. Æmitt, það er bara mjög gott og hérna krakkarnir glaðir að komast aftur í tónlistaskólanum. Já, stunda sitt nám. Hvað segir mér að verður eitthvað svona kósí stemning í sundlaugin á morgun? Það verður kósi stemning í sundlauginni á morgun. Það er svo rosalega mikið að gera í sveitarfélaginu alltaf þessum tíma. Þannig að við ætlum að hafa bara annað svona kósi kvöld. Eins og var síðasta fimmtudag. Já. En næsta fimmtudag, þá er svona loka fimmtudags fyrir. Já, þá verður nú eitthvað bomba eða ekki. Það verður bomba, það verður jólasveinar og jólasveinar húfur og læti. Já. Nei, að hérna, og jólamynd og ég held að verði búið upp á allt sem verið hefur hingað til, það bara í einu krulli. Já, bara svona best of.
Já, svolítið þannig sko. Læsilegt. Þannig að það er nóg að gera hjá okkur í desember. Það er nóg að gera í desember og hérna mikið menningar starf hérna, sérstaklega náttúrulega kóra og söng starf eins og náttúrulega kannski hjá flestum. Já, já. En líka leiksýningar og hérna, já, bókakynning, það bókakynning í næstu viku, Guðni Ágústsson allra að mæta. Já, já. Kynna bók sína Hallgerði einmitt og passar að vera í sögusetrinu til að kynna hana og eins og þú nefndir hérna síðustu viku að þið elskið kjötsúpu elskum kjötsúpu og það verður í bóði kjötsúpa einmitt, bóði Hallgerða það, það var ekkert annað í bóði nei, nei, nákvæmlega þannig þetta skemmtilegt eitthvað sem við erum að gleyma já, ég ætla að nefna að það verður jólatrjósala í Bólholtsskógi á sunnudaginn ok Þá geta allir komið í Bólholtsskóg og fengið að högg og tré og það hérna skógræktarfélag Rangæinga sem er með þetta í gangi. Þetta sérst sala á trjánum og þetta enda stafa fyrir tré en þau eru líka ofboðslega falleg. Já, já. Og þetta líka svona stemning að fara og höggva sitt eigið jólatré. Einmitt. Það er örugglega orðin hefð hjá mörgum að fara og gera þetta. Já, ég gerir það fyrir því. Ert þú með gerfi eða lifandi á jólunum? Þú ert með gerfi. Já. Svona eins og margir. Já, ég er rosalega föst í öllum hefðum sko og þegar ég var alast upp þá fórum við tvisvar og fengum svona fyrirtré og jólinir voru eiginlega bara hræðileg fyrir mér þá. Já. Þetta bara svona, já, ég var með úlingaveiki á sama tíma og þetta var bara hræðilegt. Já, já, já. Þannig ég bara haldið mig við gerfitrén. Já, nákvæmlega og ég segi það sama, þetta er bara uppbeldið, maður er alinn upp við þetta gerfi og svona ameríst flott eitthvað. Já, þetta, maður heldur sig svolítið við það sama, en hver veit hvað sem maður breytir til í framtíðinu? Já, já, segðu. Þú veist nú, við erum svo unga en þá. Já, einmitt. Það er gott þegar að koma fyrir inn í þetta líka, sko. Ég verð að vera með. Já, ungur maður að sjálfsögðu. Já, að sjálfsögðu. En árunni, við segjum þetta gott í bili, farum við varlega í lókninu? Ég ger það. Og við heyrumst eftir viku. Ger það. Takk. Já, bless.